في الليالي كمل بناديك، مشتاق لعينيك وحشني. Kendalem irup tiang pelungguh kaum sami niki dawek, berbagai macem ruen keadaan saq but ngiring nyeriuq, bit ngiring nyerminang ken taoq kampung halaman tiang pelungguh kaum sami. Entah niki dengan masalah agama ataupun permasalahan-permasalahan duniawi. Hal niki sudah diramalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti di akhir zaman itu, pengandikan Deside Nabi, sai-sai saq masih irup ken akhir zaman lemaq, sayaraunahu, kalian akan melihat ikhtilafan katsiran, perselisihan, beda paham, beda pendapat dan sebagainya, baik di dalam agama maupun di dalam yang lain-lainnya. Urusan duniawi juga banyak perselisihan, banyak perbedaan paham tiang pelungguh kaum sami. Terlebih malik ken agama silaq. Rasul kalau tidak salah sampai menyebutkan di dalam hadis beliau, besok umat Islam ini akan terpecah menjadi 73 golongan, 73 firqah. Semuanya adalah sesat, semuanya akan masuk ke neraka kecuali satu, yaitu ahlus sunnati wal jamaah, yaitu ahlus sunnah wal jamaah. Memangkin niki, ye tema tebing niki silaq nggih. Menjaga, mengamalkan akidah ahlus sunnah wal jamaah al-nahdiyah. Nah, niki tugas saq tebing disiq panitia. Ampure lamun kurang pas, kurang patut dan silaq nggih. Aran jaq nyeket berajah niki. Tiang biase ceramah nu lepas-lepas tadah. Arti ndeq girang tesekoq-sekoq. Lamun niki jaq besekoq niki silaq nggih. Kanggo ceramah niki judul niki silaq. Nah, ye taq sukah niki silaq nggih. Papah saq tebing judul, mu terus ndeq tao ceramah. Ha, maraq niki. Para jamaah saq tiang hormati, saq but ngiring nyingakin niki memang benar adanya maraq pengandikan Deside Nabi tiang pelungguh kaum sami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa umat Islam mangkin niki silaq sudah terpecah-pecah menjadi beberapa gelombang, anu, gelombang, golongan. Nggih. Araq maraq misal jamaah-jamaah Islam muni nyebut diri silaq, tetapi kadang-kadang tidak sesuai dengan pemikiran Islam. Araq aran Islam ingkar sunnah. Nggih. Araq aran Islam napi aran? Syiah, ada Islam Jabariyah, ada Islam-Islam yang lain-lain. Nah, saq but ngiring mangkin tiang pelungguh kaum sami niki adalah maraq pengandikan Deside Nabi saq oneq, bahwa nanti akhir zaman itu akan terjadi perpecahan di antara umat Islam niki. Bahkan sampai pengandikan Deside Nabi, "Wa inna hazihil ummah satafriqu ala salasi wa sab'ina millah." Nanti Islam itu akan terpecah menjadi 73 golongan. Sedangkan wah jelas kan pengandikan Deside Nabi saq baruq nike, di antara yang 72-nya sudah jelas itu golongan yang celaka. Hanya satu yang benar, yaitu ahlus sunnati, yaitu orang yang tetap berpegang kepada sunnah Deside Nabi tiang pelungguh kaum sami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin araq saq jari asal masalah. Nggih. Mungkin tiang pelungguh kaum sami beduit pertanyaan, apa kira-kira penyebab terpecahnya umat Islam? Kenapa umat Islam ini beda paham? Bahkan kadang-kadang di media ada terjadi perang, perang di media. Lamun tengiring nyingakin silaq, ada perselisihan paham pemikiran. Terutama saq jari masalah ruen saq ken dalem kelompok tiang pelungguh kaum sami niki adalah antara pemahaman tentang kata sunnah dan kata bid'ah. Itu yang menjadi asal. Nggih. Kadang-kadang tiang pelungguh kaum sami memahami sunnah sama. Bahwa saq aran sunnah niki adalah segala sesuatu saq wah telakuang, teucap, tetetapang isiq Deside Nabi tiang pelungguh kaum sami, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau maraq basen Syekhuna Kiai Haji Hasyim Asy'ari di dalam kitab beliau bahwa saq aran as-sunnah niki adalah at-tariqatu walau ghaira mardiyah. Cara yang dilakukan, jalan yang ditempuh walaupun jalan itu tidak dibenarkan. Niki menurut bahasa. Laguq menurut syarak, yang disebut dengan as-sunnah niki adalah at-tariqatu al-mardiyatu al-maslukatu hiyad din, yaitu cara pemikiran yang dilalui sesuai dengan dalil agama dan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang disebut dengan sunnah. Jadi lamun tiang pelungguh sami gaweq, kemudian tidak ada dalil dari Rasulillah, tidak ada dalil dari Khulafaur Rasyidin, tidak ada dalil dari para sahabat, tidak ada dalil para tabi'in, maka itu keluar, tidak disebut dengan sunnah. Nah, itu permasalahan tiang pelungguh sami adalah memahami kata bid'ah. Nah, sehingga ie bae muncul niki silaq, kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Setiap bid'ah itu adalah sesat dan setiap kesesatan itu masuk ke dalam neraka. Nah, kita sudah sepakat bahwa selapuq saq sesat niki memang ke neraka silaq. Taoq biden laguq tiang pelungguh sami dalam memahami kata bid'ah. Nggih. Nah, sebagian ulama, sebagian orang mengatakan, apa aran bid'ah? Setiap barang saq ndiq nuah tegaweq isiq Nabi itu adalah bid'ah. Ape ji pegawean saq ndiq nuah gaweq siq Deside Nabi tersebut aran bid'ah. Muhdasat. Perkara yang mengada-ada. Sehingga kenapa tiang pelungguh sami diklaim maraq misal nyekat gaweq Isra Mi'raj atau nyekat gaweq Maulid maraq saniki. Banyak orang yang menuding tiang pelungguh sami itu bid'ah. Kenapa? Sehingga lamun nanggaq sejarah, memang Rasulullah ndiq nuah gaweq saq aran Maulid. Ndiq nuah maraq niki Deside Nabi tiang pelungguh sami laeq. Silaq, araq ke dalam hadis bahwa Nabi telah mengumpulkan orang kemudian maca maulid. Ndiq nuah, ndiq naraq silaq. Sengaq kembeq, maulid itu belum ada. Taoq naraq kitab maulid niki adalah tahun 1099. Nggih, tahun 1099. Sedangkan tahun lahir Deside Nabi kan sebelum hijrah. Masih ndiqman araq ambu-ambu saq aran kitab maulid niki. Nggih. Dan memang ndiq nuah gaweq siq Deside Nabi tiang pelungguh sami. Lalu apa alasan tiang pelungguh sami mengatakan maulid ini bukan bid'ah? Sementara tidak pernah dilakukan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ie taoq biden maraq atur saq baruq niki silaq, lamun ken pemahaman tiang pelungguh sami yang Ahlus Sunnah wal Jamaah niki, pengertian daripada bid'ah itu beda. Nggih, sesuai dengan yang disebutkan oleh Syekh Razuk ke dalam kitab beliau bahwa yang disebut dengan bid'ah itu adalah amrun syai'un dinu yasubbuhu ayyakunu minhu wa laisa minhu, sawa'un kana bisurati au haqiqati liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu suatu perkara urusan di dalam agama tiang pelungguh sami yang semisal dengan pegawean-pegawean agama, laguq ternyata barang niki pertama, ndiq nuah tegaweq siq Nabi. Nomor dua, ndiq nuah tegaweq siq sahabat, Khulafaur Rasyidin. Saq nomor telu, ndiq nuah gaweq siq tabi'in. Maka itu adalah bid'ah. Nah, kembali, jari berembe hukum maulid, pengadaan maulid maraq tiang pelungguh sami niki? Itu pernah dilakukan oleh tabi'in. Nggih. Sedangkan araq pun dalam hadis, "Berpeganglah kalian kepada sunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-muhdiyyin." Nah, pengandikan Deside Nabi, "Peganglah sunnahku, sunnahnya para khulafaur rasyidin yang mendapat petunjuk dan orang yang mengikuti khulafaur rasyidin itu." Nah, saq jari gaweq pertame maulid niki adalah, lamun tiang nanggaqken dalam sejarah ji, araq aran Muqiz Ad-Din II tahun 1099. Itu pada zaman dinasti Fatimiyah itu terjadi maulid niki araq. Laguq ie taoq terjadi maulid pertame secara besar-besaran adalah pada zaman pemerintahan Gubernur Sultan aran Salahuddin Al-Ayyubi tahun 1117. Ie taoq terjadi niki. Niki taoq ngaraqang perlombaan isiq beliau laeq. Salahuddin Al-Ayyubi, nggih, mengadakan perlombaan sai di antara ulama saq tao ngarang kitab sejarah mulai dari dikandungnya Rasulillah sampai dilahirkannya Rasulillah, sampai dalam perjuangan, bahkan sampai wafatnya Rasulillah, diperlombakan oleh Gubernur Salahuddin Al-Ayyubi. Akan diberikan hadiah besar bagi ulama yang mau, yang mampu mengarang sebuah kitab maulid menceritakan biografi Deside Nabi eleq awal sampai akhir. Maka terjadilah waktu niki silaq lomba para ahli sastra, para dengan ceket, para dengan pinter niki nulis karangan. Termasuklah Syekh Ja'far Al-Barzanji ikut dalam kontestasi pertandingan napi aran niki nulis maulid. Padahal Maulid Al-Barzanji ini sudah ada sejak tahun 1099. Taoq teperlombaq niki adalah tahun 1117. Nah, begaq ngoneq niki jari silaq. Kemudian setelah diperlombakan, setelah diteliti, tecek, sai di antara ulama-ulama saq nulis niki saq paling solah, maka secara cukup melegakan, karangan tulisan Syekh Ja'far Al-Barzanji ini menduduki ranking 1 di antara semua maulid-maulid, kitab-kitab maulid yang ditulis oleh para ulama-ulama saat nike. Maka saat itulah Gubernur Salahuddin Al-Ayyubi menginstruksikan bahwa di seluruh umat muslim, di mana saja, silakan baca maulid, silakan adakan maulid. Napi tujuan? Araq tersirat bencana di dalam umat Islam saat niki yang cukup menoreh hati. Tahun 1099 niki silaq, masjid sampun terkenal siq tiang pelungguh sami aran Masjidil Aqsa niki, ie terebut isiq dengan Kristen tepiaq jari gereja niki. Tahun 1099 niki Masjidil Aqsa, nggih, niki terebut isiq dengan Kristen, terubah jari gereja niki. Nah, mangkin untuk mengalahkan orang-orang Kristen, harus Gubernur Salahuddin niki beduwi taktik, beduwi care, tenaq pesupuq dengan Islam jari sekeq, kemudian an lawan perang dengan Eropa. Tersebut perang niki laun aran Perang Salib. Nah, leq taun saq pimpinan Salahuddin Al-Ayyubi niki dengan mengadakan maulid besar, mengadakan perlombaan kitab maulid, kemudian diinstruksikan bahwa umat Islam harus ngaraqang maulid. Napi tujuan gubernur niki? Adin rase cinta tiang pelungguh sami kepada Rasulullah naik kembali. Agar tergugah perasaan-perasaan umat Islam cinta kepada agamanya. Adin bener-bener sayang ojok Deside Nabi. Sehingga lamun wah sayang ojok agame, sayang ojok Deside Nabi, semangat jihadnya akan naik. Sehingga dalam perang salib tersebut, Gubernur Salahuddin Al-Ayyubi dapat mengarahkan orang-orang Barat dalam perang salib tersebut dan merebut kembali Masjidil Aqsa dan dibuat lagi maraq saq araq mangkin niki. Inilah kisah daripada maulid, jamaah saq tiang hormati. Sehingga tiang pelungguh sami tidak ragu-ragu lagi. Memang ndeq nuah tegawe siq Rasulillah, tetapi ada pemerintah Islam saat itu, salah sekeq adalah Syekh atau Sultan yang disebut dengan Salahuddin Al-Ayyubi, ini yang memprakarsai maulid terbesar pertama di dunia, sehingga bit nurut siq tiang pelungguh sami mangkin. Dan menurut hati tiang pelungguh sami tidak ada salahnya. Sehingga kembeq, lamun taq ngiring bace Berzanji, ngiring menerungi makne Berzanji niki silaq, sungguh itu adalah jalan yang luar biasa, sehingga tiang pelungguh sami akan betul mengenal Deside Nabi tiang pelungguh sami. Silaq, lamun te ngiring bace di awal Berzanji niki silaq, napi ni? الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. الجنة ونعيمها. Bermula surga dan segala jenis kenikmatannya. سعد, sebagai kabar gembira, kebahagiaan, kesenangan, liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih, bagi orang-orang yang sering membaca selawat salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus daleman lain silaq, abtadi'ul imla bismi zatil aliyah. Aku mulai menulis kitab Barzanji ini, bahasa Syekh Ja'far Al-Barzanji. Bismillah, dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Napi tujuan? Lanjutan ke bawah niki silaq. Abtadi'ul imla bismi zatil aliyah mustadirran faydal barakati ala ma ana lahu wa aula. Tujuannya adalah ingin meraih barokah sehingga bin ngawali si kalimat Bismillahirrahmanir. Kemudian selanjutnya, wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Kemudian aku sampaikan selawat salam kepada nur. Nah, di sini ada rahasianya. Wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah. Saya sampaikan selawat salam kepada nur yang bersifat mutaqaddim, lebih dulu. Sehingga wajar lamun ahli tasawuf niki sepakat silaq bahwa asal kejadian-kejadian yang pelungguh sami adalah nur junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini diingkari oleh sebagian ulama, terutama yang tidak ahli sunnah wal jamaah. Edaq iye kisah Nur Muhammad ke dalam Al-Quran. Laguq orang-orang tasawuf niki sepakat bahwa Nur Muhammad niki adalah benih kehidupan, benih makhluk saq araq ken bawon dunia niki. Hal niki disampaikan oleh Allah Ta'ala ke dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka lamma khalaqtul aflak." Lamun ndeq sebab lantaran side Muhammad, ndeqaq miaq gumilit gumalat saq araq, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jelas Imam Ar-Barzanji ini mengatakan, "Wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bit taqaddumi wal awwaliyah." Awal dari kehidupan tiang pelungguh sami ada di Nur Muhammad itu. Awal dari cikal bakal makhluk pertama di dunia ini adalah ada di Nur Muhammad itu. Bahkan terakhir makhluk saq araq ken bawon dunia, waktu saq araq terakhir ken bawon dunia sudah ada di Nur Muhammad saq tepiaq pertama niki silaq. Sehingga lamun ahli tasawuf niki bin kenal alam saq tuan sendiqman aran Nur Muhammad niki aran alam ahdah. Alam ahdah niki alam yang tidak ada siapa-siapa, cuma zat Tuhan yang Maha Ada, yang Maha Kuasa, yang wajibul wujud, yang wajib ada, itu yang ada. Kemudian di bawahnya baru aran alam wahdah. Padu ni antara alam ahdah kance wahdah beda. Lamun wahdah niki sudah ada cikal bakal makhluk niki saq tesebut aran Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah saq tiang hormati, nah niki asal sehingga tiang pelungguh sami mangkin niki pecah-pecah. Araq saq kene halal maulid, araq saq kene kanggo maulid, araq saq kene haram maulid. Taoq hebat, araq batur kene haram maulid, laguq mi maulid jiq bin demen. Kan araq cerite niki. Undangan ape iku, Kak, unin suami senine? Eh, undangan saq haram etoh unin. Undangan ape? Undangan maulid. Piran? Lemaq-lemaq. Am lalu ni sini, ndeq kaq lalu ni. Ndeq lalu silaq. Laguq kesedin bali niku araq dengan lalu maulid. Coba lu penginding sang araq mi mulus itu ni. Lah maulid ndeq demen, mi maulid je demen silaq. Oh, berembe tadahan niki. Sekali-kali ndeq demen mule ndeq perasaq mule silaq, nggih. Para jamaah saq tiang hormati, kembali dengan melihat permasalahan tersebut, dawek tiang pelungguh sami tengiring berpegang kepada akidah tiang pelungguh sami Ahlus Sunnah wal Jamaah. Berembe tetaq ini ngiring silaq pertama. Ndeq kaq pembangkaq dengan ngaji silaq. Boleh tiang pelungguh sami dengar ceramah, boleh tiang pelungguh sami ikut pengajian yang mana saja. Laguq adim tao pekelin, mbe ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah dan mbe ajaran non Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lamun ndiqman tao pekelin, maaf, maaf. Lamun bau jiq dendiq ngaji ken selain yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, adi ndiq terganggu kena engke. Laguq mangkin sulit jamaah saq tiang hormati, tebanggaq jamaah niki. Tiang keluarga sendiri di rumah niki dendeq girang laloq nonton YouTube. Kembeq ken YouTube niki banyak aliran kiai ustaz. Ada yang Syiah, ada yang Wahabiyah, ada yang macem. YouTube niki araq sampai-sampai ilmu tarekat, ilmu hakikat saat ini sudah ada di YouTube. Masya Allah, subhanallah. Tiang laeq lamun tengguruq tarekat niki silaq kemancin temauq silaq. Sulit. Lalu parek juluq ojok tuan guru, nunasang tuan guru kanggo ndiq milu guru tarekat. Ndot juluq anak, coba dadar juluq, dites dulu. Nyocok ngendiq maq tegel ilmu tasawuf, ilmu tarekat niki. Dung mangkin jiq silaq. Masya Allah. Dengan saq ndiq nuah tao bisuq meneq doang buka YouTube taon ilmu tasawuf niki. Ape unin zikir dengan hakikat unin? Yahu, yahu, yahu. Naon ape kenen yahu, pokok saq kenen yahu, yahu. Lamun zikir sir ape unin? Allahu, Allahu, Allahu. Mun naon je kenen Allahu, ndeq naon. Kembeq, aran bisuq meneq doang ndeq tao silaq. Oh, inilah pengaruh YouTube itu. Nggih. Sehingga kadang-kadang dengan saq memang berrahasia terbuka secara belak-belakan, sehingga zaman saq mangkin niki tidak ada rahasia lagi. Laguq nggih, itoq bide niki, lamun tiang pelungguh sami beguru langsung tanpa melalui YouTube, maka tiang pelungguh sami mendapatkan curahan barokah yang luar biasa. Berhadapan dengan sang guru itu sudah mendatangkan maunah dalem aten tiang pelungguh sami. Sudah mendatangkan barokah yang luar biasa di hati tiang pelungguh sami. Timaq 10 kali menanggaq YouTube yang membicarakan tentang ilmu tasawuf, coba perendeng idan silaq, jauh dari barokahnya. Sehingga paling solah ni silaq langsung berhadapan. Detoq bayoq nendah, lamun dengan saq beguru ken YouTube, laun silsilah petihen berumbuq malik. Lamun saq ndiq ke YouTube, ape unin silsilah? Wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Jailani wa Sayyidi Syekh Abu Qasim Junaidi Al-Baghdadi qaddasallah. Ni jaku ni, wa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Jailani wa Sayyidi Syekh Abu Qasim Junaidi Al-Baghdadi wa Syekh Yutubi. Al-Fatihah. Yo YouTube don betendah dengan. Nggih. Ha, di sandiq maraq niki kena silaq. Tiang pelungguh sami kembali kepada akidah yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kemudian, saq terakhir silaq adindiq lantan lalu abi araq waktu Zohor kari sendaq. Menghadapi zaman saq maraq mangkin niki, perpecahan di sana sini terjadi. Mungkin ken Ngabok niki ndiqman araq perpecahan, mudah-mudahan ndiq araq endah nggih. Amin. Perpecahan saq kembe keneng. Niki leq bagian lauq silaq wabi mulai araq. Setoeq mukim masjid niki ndiq kanggoq tahlil. Japaq maq pade zikir ruah mituq nyiwaq iku ndiq ntuluq ojokon pedare ni. Angkaq sebagian niki jendi mele zikir. Sebagian jiq, kembe lo ndiq lamun naq mule ndiq tekanggoq kembe moneng bae Datoq Pesal laeq. Kembe moneng bae Datoq Nuruddin almarhum laeq. Kembe moneng bae mangkin Datoq Rip niki segerah dan ndiq tebanggaq. Kembe moneng bae Maulana Syekh Pancor laeq. Lamun naq mule ndiq kanggo ni sebagian, sebagian ya haram iku tuan guru ya tao doang iku ni sila, masya Allah. Sebagian taoq masih solat tarawih 20 rakaat. Saq setoeq mili 11 rakaat. Saq setoeq mili 23 rakaat. Masya Allah. Mawinan niki silaq kembali tiang pelungguh sami kepada ajaran guru-guru tiang pelungguh sami yang jelas-jelas nyata itu adalah akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Menurut Imam Malik silaq, ye basen beliau, "La yasluhu hazihil ummah illa bima salaha bihil awwaluha." Dunia ini bagus umat Islam niki kecuali tiang pelungguh sami yang bait malik teori dengan saq bejulu-bejulu laeq, yuliq ini Islam niki jaya, ini Islam niki bersatu dan sebagainya. Lamun mandi kawih niki ndiq niniq wah bagus dengan Islam mangkin jiq. Kembe? Silaq be serminang mangkin. Kadang-kadang gara-gara pemilihan kadus, suah wah milih saling lain niki. Timaq saq aran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sogol lagu suang, Wahabi lain kuning silaq. Ndeq milih bareng kance batur. Gara-gara saq pemilihan kadus, pemilihan kades. Pire masyarakat tiang pelungguh sami jari korban gara-gara pemilihan kades. Araq sesengker ndeq tao liwat. Kembe? Ya, tetembok rorong dengan. Araq setempet rorong setoeq, araq setoeq tanaq ni, setoeq tanaq batur, tanaq diriq, mbe lambah, ndeq tao liwat mobil. Gara-gara napi? Ini pilkades. Ngoneq-ngoneq lemaq niki lain meraut ke masalah agame silaq. Alur nie iku selainan ni Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu Wahabi leteh kene batur. Akhir ini sudah sebabnya terjadi hal-hal saq maraq niki. Ie basen Imam Malik, "La yasluhu hazihil ummah illa bima salaha bihi awwaluha." Ndeq yaq iniq solah umat Islam niki lamun mandiq bait teori dengan saq bejulu-bejulu laeq. Berembe dadah teori dengan saq bejulu laeq? Salah satunya pendapat Imam Auza'i, ke dalam kitab beliau, beliau mengatakan, "Khamsun kana 'alaiha ashabun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wattabi'una lahum." Araq lime bun gaweq isiq sahabat-sahabat Nabi laeq, isiq para tabi'in laeq, sehingge Islam niki solah, bagus. Kayun niki? Pak, kayun? Tam jarang kayun lah. Araq jamaah tu Bali niki silaq ndeq naon kenan kayun. Ape kenan kayun nuni silaq? Milih. Kanggoq em kene ke silaq nggih. Lamun basen mituan uhel jik. Kanggoq em dadahan. Nggih. Araq lime sabun gaweq isiq para sahabat, para tabi'in laeq sehingge solah Islam niki. Laguq badeq inaq bau tutuq selapuq niki silaq sengaq kembeq, abi mepet geti waktu. Saq pertame, ie basen beliau luzumul jamaah, selalu bersama-sama sembahyang bareng-bareng. Jah bai girang sembahyang sudah-sudah. Jah bai girang sembahyang mesaq-mesaqan. Lamun sembahyang saq solah adalah dengan solat berjamaah. Laguq mangkin niki kadang-kadang tiang pelungguh sami ape tu berjamaah. Kembeq sekat lalo jere unin silaq. Mangka silaq jelo Jumat doang musim bace niki silaq. Assalamualaikum warahmatullah. Unin imaq, ojok kanan. Ndiq emaq salam ojok kiri, nie bikin bon montor, tao nabi ngirup montor, anu uliq. Apean gaweq uliq nyerepek laloq. Mule talu ati baq naq milu wah iku silaq. Anaraq pegawean tu Bali nedaq tulu-tulu tu Bali congok, ngodot tuah puruk silaq. Padahal ken masjid tesuruh zikir, tesuruh bace subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Tejanji pahalen haji dait umrah makbulatan unin silaq, maraq pahalen dengan wah lalo berhaji dait umrah teterimaq siq Allah Subhanahu wa Taala. Dakaq meriku, ndiq mili, serian uliq silaq. Am ndiq kene talu ati baq niku. Nah, syarat untuk bisa maju Islam niki, syarat untuk bisa bersatu Islam niki luzumul jamaah. Bareng-bareng kereng-kereng besupuq-supuq maraq niki silaq nggih. Araq maulid, undang jamaah kabul ojok Ngabok, lemaq mun maulid kabul, litu jamaah Ngabok ojok getu, jah milih laiq sudang lasing endah. Nie jik lalo berundang, papan ni tundang, ndiq milih lu ngelaiq suang, batur ngelaiq. Nggih. Nah, niki bersatu tiang pelungguh sami. Kenen kalimat niki adalah hendaklah umat Islam ini patuh angen, patuh tadah, patuh ilmu. Yulin aji silaq. Lamun masih tiang pelungguh sami saling tijuk, saling tuding, saling pesalaq dan sebagainya, tidak akan bisa. Laguq uliq taq iniq tiang pelungguh sami niki adalah luzumul jamaah. Hendaklah tiang pelungguh sami niki ngiring bareng-bareng, kereng-kereng berjamaah. Mulai juluq uliq jamaah sembahyang, ngoneq-ngoneq naraq roah ngiring bareng, ada permasalahan sedikit kita pecahkan bersama. Insya Allah, mun maraq niki dadah. Nggih. Nah, sopoq contoh, andeqn araq mati misal, niki memang lumrah, lebih kereng terjadi. Araq mati niki ngabok, batur suare, batur ngembul dan sebagainya, dateng ojok ngabok niki. Laguq masih araq kurang. Napi taoq, litun doang ndeq mele sembahyang jenazah. Padahal uni tesuruh niki silaq sai-sai mati dengan Islam niki, mun nganjeng kancan 40 manusie je tukang solat, edaq sirik se-40 niki ojok Deside Allah, wajabal jannah, dengan saq nyembahyangan niki wajib tame surge. Side saq nyembahyangan jugaq milu miaq tame surge. Dakaq meriku demenan congok tun kubur, congok beken kubur. An araq pengater nedaq tun kubur niki silaq, timaq te pengater tukang keliq doang saq tebeng medaraq. Dakaq maraq niki tiang pelungguh. Nah, di sinilah kurang tiang pelungguh sami. Ande ndaq ngiring maraq niki, masya Allah. Ane lelalur susah dadah tirup tun dunia neh, pokok saq seneng dadah temati, jamaah saq tiang hormati. Mbe kene saq seneng dadah temati? Uli lamun lueq dengan jemayangan nyekaq saq ninggal dunie, pasti seneng pedare niki silaq. Sengaq kembe? Araq jaminan wajabal jannah. Wajib tame surge. Laguq mangkin saje nyolat kancan telun segeje. Terus ibadah jugaq kurang-kurang. Berembe jarin pedare niki? Wallahu a'lam. Mawinan niki silaq. Syarat untuk bisa maju Islam niki adalah luzumul jamaah. Hal ini juga diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Tesuruh tiang pelungguh sami teliq diriq misi agame Deside Allah, dendeq pade birang pecah-pecah. Uli masalah ken dalem irup niki biase, jamaah saq tiang hormati. Pesiaq pelalang, pesiaq segale sesuatu. Ini hal yang lumrah. Laguq dendeq saq saling dendam lalo. Kadang-kadang gara-gara anak enjeq begulah ojok kampar, pituq keturunan ndeq saling tukaq. Berembe jari jamaah saq tiang hormati. Gara-gara anak mulai mending kanggoq jari menantun, wah, ibarat kene teh kumbuq basaq, wah, gamuan nih, mesaq tai semen ngangkat, kan ada. Wih japu nih, ibarat neteh manuk, telok manuk sekeq, wah, aneh nih. Ini batur pelambi niki. Aneh, edek-edek penetah, neteh telok manuk sekeq, wah, anak aneh uni silaq. Terus ndiq kene anak, ndiq kene bayi dan sebagainya. Berembe niki? La yadkhulul jannata man qati'ar rahima. Ndeq naq ngambuq surge dengan saq memutuskan tali silaturahmi. Mawinan niki luzumul jamaah. Silaq harus bareng-bareng bersatu tiang pelungguh sami. Kemudian saq kedue, terakhir silaq dinaq bau sengker lime. Sengaq abis jam 12 kurang 7 menit. Saq terakhir, yuli taq ini kuat tiang pelungguh sami niki adalah ittiba'us sunnah. Turut ikuti sunnah-sunnah Deside Nabi tiang pelungguh sami. Berembe sunnah Deside Nabi? Lamun lalo saling ayu silaq, dendeq man ketuan ape je daun tejuluq. Napi tenguq ape ate gaweq juluq? Bace salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baruq tie kentuan ape je daun mete. Dung tiang pelungguh sami bim pejuluq niki. Tuluq-tuluq engke sedin balin menantun, ape je daun kanan? Maraq ulap dengan sendiri rumah medaran tu balin, mele nginding medaran. Seharus ibda bis salam. Nggih. Demi maran dulu niki ucap salam dulu. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam. Baruq napi saq teraos berikutnya. Sengaq kembe? Salam itu adalah doa. Niki care Rasulillah niki silaq. Nah, coba tengadiq care tiang pelungguh sami saq demi telu ngayu ojok batur. Laguq araq batur sending ndeq semel ngucap salam niki. Araq niki tao? Araq kesah niki silaq nggih. Tiang ngalami laeq niki. Sekitar taun 2022. Nah. Aduh, berani taun 2022. 2002 maksud. Nggih. Taun sekitar 2002. Tiang kundang ojok sopoq masjid niki silaq. Wah, saq tuluq ken masjid niki jamaah abis rame. Silaq Betung Guru langsung niki ke sedi jelo, langsung sedi jelo kipat. Nah, tiang lihat di luar niki ada tiga orang. Saq jeneng kecingar-cingur tadah ndiq, maraq ruan dengan ndiq nuah biase hadir maulid kenang. Angen ketiang tu dalem pedas dengan siaq ditomben ditu mulut, ya, unin angen sila. Laguq alhamdulillah, mudah-mudahan saya tobatan terus. Nah, maraq niku. Konteq cerite jamaah saq tiang hormati, selapuq jamaah abis tame doang, terus ni lalo wuduq juluq. Sari sekeq dadan dulu, muq saq ndiq tao niki paling muriq nuliqin sila. Dengan sing tame, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Unin batur, silaq melinggih. Muq saq paling muriq niki jelain unin tame sila, napi unin? "Waalaikumsalam," unin. Muq kebeli unin sila. Edaq batur di betongkem doang. Ngengat ojok wayahan niki sila. Kemos-kemos edaq keruan tadahan niki sila. Kembeq dengan assalamualaikum doang bejulu muni muq makan kebeli unin. "Waalaikumsalam," ie bejulu. Maka unin titu unin jamaah niki. Lamun tiang tu pondok laeq, jaq balik dadah sila. Batur sebaruq dulu niki, "Waalaikumsalam." "Assalamualaikum," unin titu sulit. Laguq jamaah niki kan girang bejoraq niki sila, sehingge monang selapuq napaq unin aran jawaban napi tucap siq nie sini. Nah, niki karena tidak biasa. Coba ke tiang pelungguh sami, mangkin papuq lalo bojaq bain, ucap salam bejulu, terus bain lalo bojaq papuq, salam bejulu, insya Allah pasti tiang pelungguh sami salam. Kebetulan araq Ustaz Salam endah niki. Nah, para jamaah saq tiang hormati, nah niki. Kemudian, saq mule luntur ruan ken tiang pelungguh sami mangkin napi? Adab, adab tatkala makan minum bersama. Abis jeneng luntur ruan niki sila. Tiang laeq, nggih, tadah tajah siq dengan toaq tiang, papuq tebeli, tao beli tiang. Lamun nyeket medaran niki ngiring ni medara, aran ite kanak sila. Demen jere besuap-suap langsung lebih emen, ite langsung pok nebuk iman tojok kenei sila. Tiang laeq niki sering tepecut. Begitu selesai makan, langsung bisuq iman, pok langsung sila. Yoh, kembeq tebenaq, lemaq kasoh sengkeren toaq unik tekene. Dengan lamun araq kancen mangan, ndin kanggu bisuq imen bejulu lamun ndiq uwah selapuq tan bisuq imen. Dan ini ajaran di dalam agama tiang pelungguh sami. Adab makan bersama itu ada. Laguq mangkin niki ji abi luntur sila nggih. Araq batur saq nyebuq anu dan juluan bisuq iman, terus monang bebin ngiding be iman lumba demen sila. Muq ketalu ati naq bareng-bareng adeng bisuq iman bareng-bareng. Ini ajaran Islam. Ie base Nabi niki sila, dendeq ngangkat ime bejulu lamun nyeke medaran kecuali wah abis selesai selapuq. Sengaq kembeq, lamun mah bisuq ime bejulu, niki batur selangan niki ndiqman selesai, gupuh idaq besuap niki sila. Atau kadang-kadang masih mili medaran lu abis uang semel. Aruh bayan dengan napi bisuq iman niku. Terus masih kurang idaq kan sila. Nah, laguq coba kita dong pelungguh sami demen taq medaran niki, masih nanggaq batur besuap, adeng julu sila. Araq jamaah niki batur masih ngoyang besuap, nie bingudut bejulu. Ha? Batur semasih besuap niki, ndin keruan idaq mentame, maraq niki sila. Nah, ini ajaran akhlak yang adab yang diajarkan kepada tiang pelungguh sami ngiring. Coba kita merujuk kepada ittiba sunnah, tiang pelungguh sami mengikuti sunnah dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mili araq waktu khusus jamaah saq tiang hormati untuk mengkaji sunnah-sunnah Deside Nabi. Sengaq lueq niki sila, dalam kehidupan sehari-hari niki harus banyak sunnah. Maraq misal medaran, maraq seberuq niki araq. Atau saat saq maraq mangkin niki, pelungguh sami bedoe temui sila, bedoe dengan adab care nyambut temui, care runguq rasan temui, berembe care laun tatkale temui saq lalo. Terus, ite saq jari temui juga mili ngaji adab dengan jari temui. Berembe sipat dengan jari temui. Dendeq saq demen tamu itu adalah raja, mesti mili-mili nie sila. Ie basen Nabi niki, lamun jari temui, ndeq nganggu tukul andar lawang saq langan sugul ipin bale niki. Atau am getok lawang sila. Lawang bale besenting mangkin niki sila. Muq am getok lawang, ndeq kanggu ngadep laloq maraq niki. Berembe entan, tesuruq nyelempeng andang mut begetok maraq niki. "Assalamualaikum." Jeneng tuan andang, dendeq saq andang ngukus laloq ke lawang. Sengaq araq daun niki sila. "Assalamualaikum," langsung dibukaq lawang, mun ndin betakung dengan sila. Mun saq mame, muq seninen bukaq lawang. Duh. Susah kan maraq niki? Nah, ye ampun tesunahang menghadap agak samping, ketuk dengan kuku, basen ke dalem hadis niki silaq. Ndeq kanggo isiq jaguran, dar, dar, dar. Oh. Sugul-sugul berang, sugul niki silaq lamun kewih jaguran. Laguq lamun kewih kungkuq kan adeng unin maraq niki. Nggih. Seperti itu di antara adab dengan jari temui saq lalo alai ipin bale. Insyaallah dalam kesempatan saq lain lemaq taoq bahas masalah adab orang menjadi tamu, adab tiang pelungguh sami menerima tamu, dan apa yang dibawa oleh tamu niki, insyaallah. Para jamaah saq tiang hormati, mangkin niki abian ruaraq waktu zuhur, tinggal beberapa menit lagi. Sekedar niki saq bau katur, kurang atau lebih ngelungsur agung-agung sinampure. Tiang yakin pelungguh sami niki lelah melegi, nggih. Lelah melegi, nggih. Jaq lagin pelungguh sami leq oneq, tiang beni kari idam panggel niki kalau cuma si ustaz kereng-kereng luar dadah tanu niki. Nggih, jari ampure lamun lantan laluq tunas agung-agung sinampure, araq pelih sisip juga maraq nike. Apabila naraq atur tiang saq solah saq kenaq niki merupakan nasihat kiriman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami bisa mengamalkannya. Terima kasih. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.